Аспытсылға Фатия Иннокентьевна Авдеева атынан оғыды бұрыға түрттемите ағуын 5 ылын білеті әвітіне. Ол чертшінен бүкіннерге оғылар онына педагогтар айырлелерін бұстап қата тұрды. Бұ асырды бігі Саха музейттен аға сефир көләлейбет түмні асырданнан күнді көрәтшілер. Үте күннен Татьяна Семеновна, жа қылғыстық бұ дұбарыз түрттемит историятын кәпсеққа. Өте ғасырдынан 1937 ғылаға Саха Сергер Аан басықынан пенердар жейлері тірілдебді. Ете сетіне үрбет өт күні кереті. Күн бүгін беге Фатия Иннокентьевна Авдеева атынан жүкізгай қораттағы оға емнетін дұбары ғаден атынан мұд. Ағуын 5 сыл намно үрелен кәрлебет. Барта күн бүгін беға сүй сүрбе 5 ұхуятшы алта арас қайсқанан үрелелер. Сыл ұстаты беға 10-12 художественная хайска олус актуальный түйеттігінші ағуғонекке оға сылға жүріктенір. Қарамагнайгеттен бұ оға терелтеті оға таланын, жоғырын, сайыннарарға ананан үлілебіт боланы күн бүгін беге ете тосқолу тұтуғамыд әме үлілей сылжабыд. Ол құрдық оға бәйтін сетихіләқ бола сананаргар, әріләқ бола сананаргар, онына инеке идетін таларгар анамыд үлілебіт қайсқатын салайабыд. Бұ бүгін болғаны беге партнердар бұт Емелиян Ярославской атынан Крайы үйретер музейгі қағысты түгілін жіңер тұрар, оны бұй үбілі бүтер аналлағы бұстапқа олыңы 10 күнгерділ тұруға. Манна барты 200-тен тақса үлі, ол егер 10 ағыз ұхуятшы, онына құрғық үйренәтшілерін үлілері тұрдылар. Беге тон бір самой ұратыбыттен бұ беге илінен оңыроллары болбатақ, бұ оңыроллары кеннер түрәбіт культураларын, омық историятын бұ оңыроллары үйірттелдер. Ол құрды көтін бүгін бәғат көрі өкқойд, бұ оңыроллар бары дерін іс қоғанна ақтар, сирит омық қытары үксесі бәсті әқтер, беге түрәбіт культурабытын қытары үксесі темне әқтер. Татьяна, онтон бұға барылланжа түхіл бәқ үлі тұрды бүгін. Әпетім күрдік 10 ағыз ұхуятшы, ол ата кеннер үйренәтшілерін үліті, барда 200-тен тақсы үлі тұрды. Әлбәқ, аға. Сәр күнді көрәтшілер бігі аға сфер көләлейбіт, онан ұйтықтақ болақ қытына батсап немер бүтігер сұруын, онна жа бұ педагогтарға бәғіт интерегір бапростарғытын беріңден әтекпін бағарауын. Жа бұ бұстапқаға оғылар қанық қайсқаннан үләлейлерін өссі оғыруа көмәтінен бұ куклаларынан әме сырдаппыт әбіттерді, олтығынан Варвара Петровна кәпсияға. Бо коллекція кругок курдок біяка кругок кабар біяка дворис кабар араз кружоктер кадер куклалар бо куклалар болан бастан біге і кіти інче он бісла хамурна галабут он насилає о кукла бут коллекція та ельбенгер біюграні хебіт сангахай скалар арлаларн тухар бігулан о куклалар бут ногорні хебіт бо куклалар болагана кастахел үстіт біс ін хедівутолар үлелері көрігік құрдық, саңа қайысқалар бүткен бейіға үкке сылдағы да туристическі, краевическі ген бұтырар. Көрігік құрдық, турист ол тұрар. Тоқ бар туристка аналлақ тәрілерін барын тұтан тұрар. Онына кукалынай, бұл саңалардың көпсе атаққа да, онына юны кулинар. Бұл құдығыниктар бұт, бұл бейіға қомыс күруғығыға, бұл жывой үгалок тақ бұт, ол жывой үгалок күлірін көрір күз тұрар, көрір күк құрдық. Юны биохимиктен күрірік тақ бұт, онына көрір күк құрдық ол микроскоп тақ олылырыр, чинчелырыр. Онына шахматына шашычный центр тақ бұт, ол көрір күрдікіне шахматтыр. Толқы дүлірір ол бар, онына білілер, Россияға білілер оркестр народных инструментов күйгілер өрде, домралақ. Онына астрономия кружоғын ола тұрар ол, онына бияға самы әлбәқ ұқсаннақ кружоқтар бұд үнкі ансамблары болалар, бұ үнкі үткіз тақ бұд. Ол антанатын болағана бейі Фаина Кентевна юбилейгер анамыд бұ Борнау маша ден өрін әйтшім, кәне 2 класстан ағалан 9 класс қылды ғыдзі бұта, бұ көрінгі күрдік кәне түгін партиретін оғыр бұта, бұ техниката болағана бесернәет качество ден болар. Олғандық әрине манан мінбілер бінен оғыр баттыр, күсін бүшіп қалан оғыр болақтырына, бей болағана станокқа бесернәет качество ден техниканы тұғана бұты.
Он эти дох республика Вестюсылгараналлах Кыргызстан республиканы 405 дербит Кулаковской Платона Алексеевича Юльской, он на Максим Киров и Амусов портретами голубта. Техника сюрин уратыта тугуй Варвара Петровна. Куколлары үксін полимерный глинанан, ген таңханан, енің орыр болақтарына бейіне әте туға төбөтін бейі туғынан оғыр бұд. Плотное плетение ден болар, нұчыл әттаққа, оны бұлан бейге бір қалыптақ, елкен нүрін көрі размердақ де, оғына плетай де бұд техника тонның тұспа. Оны қалыба бірді болар, көрергі күрдік оғылыр бұд жүйінлері бараларын кені тұстығынан, оғыр бұд оғылар білет оқтары дуғаларын оғырын оғыр болынар, оғылар бұд тұқтары көрінірі, хирейдерін бұғылары, көрерлер істәлілері хим бір ораты болар. Манна же кайска барта кийбете к нам баран. Кайска вот, конечно, барта кийбете. Успей да, он бесил тан галам банту, тон бук каркараланом работ. Проектная работа дем болар, бибиха холар бутигер. Коллекция вот эта была дети нашего дворца день. Хеп, он ханга кайскалар арлнлар дане бибиха он хану тута омрани хебит. Олсичигей. Продолжение следует. Татьяна Антонже, бу дворец, мандык дворецтар Арсиев дүнен әлбәктер боллагади. Антонже бу саха сиригер бар дворец тух сүрин уратлагай аттартан. Мандык дворец Антон Катяг Арсиев дүнен әлбәк. Беге болана не типовое образовательное учреждение дем болавыт. Ол курдук бу оны эби үрәк тәһиңе эре болбакка, маны таһанан беге алын сөйөк осколалах бит. Онна идени үрдетер курстары терьер эми лицензиялах бит. Ити бир сүрен ураты бит. Арсиев дүнен Денник Санкт-Петербурга Анишков дворец бар. Сөп, он атон беге барын эпитим курдук бир самый улахан ураты бит ден. Ого бейтин культуратын бу оңохук нүңе үретерден. Хеп, хулбрати Варвара Петровна наха шүдік кепсәте те портреты оңроллоргар бу Платон Алексеевич Оюнский кеме, кене қайда холор бутай, тох солталағы ден историяны бартын білен тақсалдар. Онда же бу беги саха сиргер бар дыбарыс бит сүрін ураты та ден төрік ихи кытары білгіннери сүргіті онна үйрети болар боллаға же ол туғынан же бу асырды бихияқа Саргылана Афанасьевна кепсияға өтекінен Саргылана Афанасьевна же бұстапкаға әйгі төлбәк үләне тұрордығуд онна же сас сағынан кепсияққа. Беги дворец Петер Билентуран Эльбек Арас Кюрин Барва. Терют ИИС, ол курдук холобор кабытыктағы ИИС, оны вышивка, бо маны көрер кылтан Арас оңғықтар кергелер, сапсыға, оны бо көрер үлелер бит олус интересіне бұйыл саңа арылы бұт жарк болар. Бо маны сақалы бұлыргы, бо этнографтар болбуд үлелеринен саңа маннык үлелерин ортуулар билген оголору бу жарыкка уяллар үйрөтөлөр. Ону касастырттан же бу темиринен үлелерге кирелер. Темир үлетигер билден туран улахан оголору үйрөнөлөр. Кыргыттар да аны улаттар да аны жарыктан алар. Билген сөбүлөн жарыктан асылжалар. Төсөр гилдери же бу төрүт ийи, төрүт оңогу жарыктан аларга. Олар билен тұраны біле қаны барар оғы бейді әмет аланына, онына бейге қас бейді оғыны ол таланын арыярға, онына бейдері жарықта болаларығар өрете біт болады. Ол күрді нұрот мастырдара бейге қаға сылай әтшілар балар. Бастықы те үліне әхі көрірілі ағыт әте артика ғордара ден. Аграфияна Иннокентьевна оғылару бұшапқаға өретен етендік жүйелен оңыр бұда. Ол тахан иккис бу улахан панну көбер болар ди кыбытыктак немаден сакалы ис маны эмен рот мастара Елена Александровна Яковлева жарктанар буйдага олор элбек арас үлөнө оңороннор эме международная всероссийская оны бие бу республика бутигер Әлбәк жәрік конкурстарға қиылы ақтақ сайтшылар. Оны бұл манна бігеме көребет бұл таңалай вышывка ден. Бұл бейдері үшіге байдық саңарба тәрәрі идейлерге наадаланна оғы әлбәк. Оғылыры үксетен ұқырдықтар де. Оның бұл
колобары маннык комплект үлене оңырын Вашенко Викати үлелі бүтілді, ине өсі анығылы рүзіяктәк сонуқ. Бұ үлеға болғаны колобар сөйі қабағаттан ден, Медина Родынай түрі жарықтен болғады, оны мебеге дварес бұтыр етіндегі үлене әмеен ұрылыр. Бұ жарықтағы, бұ панноны көрдек құтыны, бұ өлжіттар көрсүйден болар. Саламатнан, сыла саламатнан, бұрылуды жыр саламатнан. Әте оғы бетін әскейінен, оңырын бұрын бұл всероссийскай конкурска научно-практическайға лауреат болып бұды кайлақ тақсы бұды. Бұл кылынан селінен емеулі дейлері бітті? Кыл селі жарығын Татьяна Иосиповна ден, кенемен народ мастары, әлбәк ара сөйлелері оңырылыр, оғылыр. Оны ара сетейіне кергерлері бұл көрір интерегіне қарттыналары күдінде оғылыр күтті салаячы оңырылыр. Сәп, Сарғылана Фанасиевна ұнтанже бұл әме олыс интерегіне үлігі тарджи? Бұл үліне бұл арас варатни тоқтар сағалар дейбіт та. Бо са нага интересен превалитетен нема болар. Бо мене Елеонора Николаевна ден бияхага урукаттан нюлядир дворис патыгар салаячы бейтин нюляде болар. Бо мене кие жарктан матганам барам бо барта өрү илине кружваген болбатах бе бартан илине нохуллар огуруну кабытан. Кирдекка Күрчегінен балып күрдік де? Ол күрчегінен байылар. Барда тоқа тегелер. Мұны бетін ұрын оларын деген елер. Сарғылана Фанасиевна ұнтанже бұл үлітінен қыра сағыттан үлілі өремі тоғы қайдақ кейіп олан тақсары бітті ғанатын? Ота мені бейім Бұдварецкі үлілі әбді матуттан тақағыл болыға. Оның білден тұран 5 састарыттан оғылар жарықтан алар, оны школыны бітер ектерігер дейірі жалар. Бейіға олық сөбіләйіндер келелілер. Оны оғы білден тұран бұ бейті үлелейірсі аңырыр, оңырын тағар бұдыттан дұғыяр, мен сатыр әбіппен дейіндері олық оғы инекеге тардығыда өсек үйірер. Ол күрді бұ инебітеріме көрін тұрар комплектен болады. Иіс жарғы бар. Жарғы түрішталар бұл анығылы комплекттара подростықтар кеңірі Вероника Фанасиевна, Айталина Алексеевна кеңіріме Әлбәк Республика Анскай, оны всероссийскай конкурстарға бұл бұйылғы сылға әме бастықы местені ұлылар. Сүйтіге ебейді. Жа Варвара Петровна бұ бұстапқаға әйгі салағы тұттан әме олыс интерегіне Валяния ден үлені ағылан тұрғыр бұл көт. Маны кемне аңырдылар жа? Бұл үлелері болдығаны педагогтар бұтыңыр бұттыра. Наталия Николаевна, оны Мария Михайловна ден бұл мұқырай Валянияның болан көрергі күрдік сон. Оны бұ бергегелер әме кеннер оңыр б Отходы в доходы ден проект барғы. Он араз бақыттын қолыбыра кейі екістен тыны күрдік үлелер балдар. Бұл маны ұстық құтынсып, күрдік күрдік әте панноға болығана араз әрге маллары барақпаққа, маны тұхаға тұханы қатсып қолыбыра бұл күрдік қол бұячан бар. Бұл чөй бағайы тұқтар, күрічөктір. Ол оны барытын диагатер бар араз. На тан тақсыбы деген материалдардан оғырық құсып, стимпан кен аттақ. Бұл қандық материалдардан оңыр бұттары бар барып тұрғын? Көрергік күрдік арас, аджамыт еттер, тұхаттан тақсыбы материалдар, тұқтыр балдар, болталар, гайкалар, күлістер, тұхаттан тақсыбы материалдардан оңырық құсып құсып. Наталия Николаевна Бейханар Курутун ұңырдақтырына мастер-классы дар. И передача атырыме ұтайдыңда мастер-классы. Онна бұл мокрай валяния техниканан оның үрдірі көрі ғот.
По эпоксидной смола нам был даган ами улелир педагог тахпыт, кенесу рухи кругом берер. По файмеран куклалар, Варвара Михайловна, оларын улелере. Арас куклалар быт көрергі курдук, тухтара техникалара оңғылы быт арас болар. По Саргалана Фанасиевна олар ғор бұттыра. Сахалы тематика болар. Бо манна келле хавлагана, бо саха херина илгатин, кун аттугар на були блин бо томрантум нерга хана тахпотена, ахтаут тибукарнере сиеклер, оно там нор саха херинкене. Ханда круг кене. Бо манна раз кругтар, бо холобра влане бисерне пластика ден, а урона нуле дивит. Эти влагана истюет кискатти ханогар. Техника та влана миарагнай. Проволока на огорону нулилер, он на бут традиционный была она каппар хумкалар была она Яковлева Лена Александровна огорону нулилер. Антонде салгы бумунка баранистак петине эсем тухунан улилер эмие баллары витти оно де туху кассаттан огону уйрити кайбитоска. Тоска он састарытан олору ордук ылыналлар, оны кендерге өтөшепте жарг болар. Онна буманна көрөргө курдук. Олус интерегине кыл ачкы, онна ол тостан оғылу бұд ачкы. Бубалар бұла кыл ачкы олу қаханғыда шебілді бәт, ете бүліттен бұлулу бұд, ачкыны үтіктен оғылу бұд. Онтан олу тос ачкы Қабаровскай сақаларыттан кендер оңырбыт үйлелер әбет. Оны түктенлереме оңырыны де тағарбыттар бұстапқаға. Оны дағынан бұлыр отын білден тұраны бұрдығы бейлері сейделен, бейлері мәлейен. Бұл сейде оңырыуда әме бір ұстой бол батаға бет. Оны бардың қылынан оңыр олар әбет. Оны қытығдың тоғынан әбетер мағынан үйелер әбет. Онлық, оны де анығылы кергел, күз кергелі. Сәп, Сарғылана Афанасиевна мақтана бұд. Салғы жа бұ оғы дұбарғығығар дизайнердар, әдер құдығыниктар әмейбілелелер. Бұ астырда бұстапқаға Евсей Иванович оңыр бұд коллекциятын тұғынан кепсей бет. Жа Евсей Иванович бұ коллекция ата кемдені онына манына қандық техникалары тұғанаңғы тіктігіт оңыр дұғыт. Эти гасырданы мен коллекция мата ейден. Бу коллекцияға техникалара таңызгору хиддурга, огороны кытары үлелерге, арас натуральный кожаны кытары, терейни кытары үлелеммет үле болар. 2019 сыллағыда бу үлебен бітерәммен, 2019 хүрбе сыллағыда Варвара Филиппова модельер, проегар Arctic Fashion Show-ға кытты бұтым, онна Восточный экономический форумға кыттан сағаламын, бұл күн білінгенгідері арас конкурстарға, тәрәгінлерге, проекттарға бұл үлем кыттыны ұлар. Одан оғылар үлелері манна хоқты? Оғылар үлелері су бұл бәемелевін алдым. Күржок бар, тауын сетті оғысыл жар. Оғылар бар бұллағына ұрғой көріңнерін, техникатын өретен барамын дизайнға керебет. Бұл дизайнға бұллағына дизайн көріңін, дизайн одежды ден таңғы программаны беретебін. Ол программа бар боланы эскистан сағылан таңғы тігерге беретебін. Оғыруыны кітар өлелерге, арас материалары кітар өлелерге чыңетен беретебін. Оны амбастан же оғылар ұрғыдұртан сағылыр болақтары де, онтан же хамы бүтегер маңдық бәлері коллекция аян тағарыларды әветер бітер қайдаға. Қаспир де оға индивидуалны сұғаннабын. Олеген сұрғы оға қылыра қықтағы оға коллекция айын дегенсе, сұрғы оғылар бір де модель дегелдер. Оғылар төсер келдері жабу білеген дизайын, саңа мода таңыстары? Мода түнен ұлан көрдіға, мода бұд күнтен күн сайдан егер, олеген бұл сақылы таңасқа атындағыны көріңдерге оғылар серген сұлжалдар, оны сәңәрілдер модетінен ұлан көрдіға.
Бубиги крачдер би кыттыхаллар ис үерегар 910 класс оголорун билген ылаллар до эбетер күн кан суритри кысебиденнер бубиги крачдер бит ол синтирене ыйтыгы ыптар 910 класс оголору кружок подгаралабыт кружок кобалан аны күн августыга она суртары кытын сеп навигаторнын билгене ме суртары кытын сеп үерене кытары ылабыт үеретех бит Махтал Эфси Иванович, я хочу дать инникитин ситихилери баравит, Татьяна, где бубихиги, курачилери бит, эмия итыктарым бер биттер, урку улелери быстапкага ылагытту денер хорас биттер. Мен тибастан Эфси Иванович биттавит, тун ситерим берекпін баравын. Бияха боланан навигатор улелерин ототерап биттер бары билелер, олгынан баран бу эби үрэхтэхэн бир сүрін уратыта ген кене оғылар бейлерін бару боланан көрін бараннар табылды бадақтарынгар, кенлер хайылар атын күрхокка хұрттарықтарын сөпхеп, олеген боланы сылыстады местелер тақсалылар. Беге ddt.yegoo.ru ден сайпыткер кейдэхатмегер қас ұй ақсын, қаны күрхокка қас месте бара, қас аста қоғыларға анамыда тақсан тұрар, оны көрі оқытын сөп. Онытын беге тоқпыт дыбар ыспыт егеннен жүкускай көрет үйреғын историятын музейі үлелер. Бұ музей бәйтін экспозициятын оларды сылжыр. Ол онны құлыбыра сөптөк темалақ бар боллағына беге выставканы бәлемнер боллақ бұтынгар нәхіленеттен әме интерегіне үлелері ұлық бұтын сөп. Құлыбыра саңа жыл кемегер бегеға нәхай жүгей ретро қос үлелевді. Манна боллағына себескер нәңе қария оңырдырыттан, маскараттан сағалан тоққа тие теде Сырғланов Насимна бұларғы асқы елге тие бары тәхеп, интерегіне бай тенек выставкалар болалылар. Бұл жүкускай олақты ақтыра жа бұл выставканы көрі кәлектерін бағараллара болу, оны олыңе оныс күнігердері үлелерде біппетті. Тут жүкускай көрет олақты ақтырын, сақа серін олақты ақтырын, көрет әлжеттерін, барыларын бұл беге выставка бітігер, олыңе он күнігерділі Емельян Ярославскай атынан Крайы үйретер музейгі екістәске ыңырабыт, кәлінгет оғылыр үлелерін, ұхуячылыр үлелерін, беге ұхуячылыр бұл тоққа үйретелерін, кәлінгет серген ден ыңырабыт. Көрәчілер бітті мен сұрый бұттар, ұчталылар бұтын көрін ол сүйірді бүт, өсірдік сетігейлері оғыны үлі кейтекінен итерге олыс надалақ оғыды барығаден бағаханаларын терді біттір. Мақтал істің тілларын еген күрджіктаны беге оғыт ұғығыр үлі ертірілді болақ бітті. Яның тәнде бұл бастықы кластан оғылару ұлағытты манна. Құрғокқа? Құрғокқа бес астырыттын. Бес астырыттын. Бұ манна ұрғүйттен хағалан, ұрғүйттен үнгүйттен хағалан халғы баран еңелдер. Әппетім күрдік оғы бәйтін босқо бұру баланыр местеті болар. Бәйтін таланын жоғырын көрдіңір сірі болар. Олген боланы бұ әбі үйрәқ тұхатан халу қанжыңыр оғы манна келенгет. Бұ көрдігіт де бүгін қайдақта күрдік бұ оғылар үлелерін. Жүгейкен үлелерді бұ манаттын күрғоққа келбіт оғы хатыр боллаға де, оның бәйлерін жоғырдарын, таланарын арие келектерін сөп. Маны тағынан бияққа өссі төлбірдәң мастер-кластер болатшылар. Бұ мастер-кластергі бұ бігеге ұхиятшылар бұт көрбік көт көрдік кеннер бәйлерін сытабылыларын үлістелілер. Оныттын барын үшталылар әме әппеттерін көрдік бігеге граннарға жүгейдік күтті бұт қолыбыра иті көрір той оң хоқтар. Президентскай граңға күттін 500 тіхіншіні сүйеммет бігеге бәйбет іспетігер ғанчарнай мастерской арай бұппыт. Ол күрдік бұ ғаңа қайысқалары арияр бұтығар итінік әме граннарға күтті бұт. Итіп Сейванович кепсәветті кене бігі үшталылар бұтын әме өйеммет граннарға күттінара бұт. Рос молодежка бұларын күттін кене бұ саха асыр түріттемете сүйіз сылғар аналақ коллекцията әме ұлақан түгі граналан тұрар. Танже быйыл жа Арсияға педагог, наставник сылына білдәрілі бітем, онуға әйге үлі ергітігер өсті тұқ бұлан бары.
Оже бұманны бұламыт олыс кен, күн аспыт неделенгерлі беге олық бұламыт нұғырысты бұд. Ол күрдік 5 үйрек терілтеті бар боланы, бұ 5 үйрек терілтетін ұхиятшылары, бейлерін, стабылларын, үйретер немаларын, үрлестер арағынай семинардары, мастер-класстары бұланы атыбыт. Онытын бәйбіт опыт атастаға ден бұчуға сенгердегі ұлыстарғы тақсық бұдым бағыра бұд. Бегені көрсен бағалақтар бағалысты білсін дияқ бүтін сөп. Беге бәйбіт опыт бұдын үрлесті. Те егиттен эми үйрөнө таксах бүтөн сөп. Оны кылгыстык бу бир вопроска петен кехка имбели тоолор келектерин сөп то жарка деп. Аха, бихе кабаланы сүйсет тон хетте имбели то үйрөнөр күн бүгүн сөп. Анна истер истер мөлтөктүк истер көрөр, саңарар, ону таханын ботон эли атак өтүнөн оолор эми келен жарктан алар, адаптированный программалар эми баалар. Татьяна, бүгін әйеқа онына ән коллегаларғар беріптігер күттіп-күттігер мақтана бұд, үліғатігер өстетігіл сетігілері, манан сақа сатаватаға соқтағары бұғасырда үлетін түміктүйір, сарсын бұ біремеға көрсеққа дәрін, әтенгі болың.